Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nia Rainda, NIM 1907411032, kelas TI 2A. Nah, pada video kali ini saya akan melakukan praktek crimping kabel pada mata kuliah Jaringan Komputer dan Komunikasi. Jadi, untuk melakukan praktek ini kita membutuhkan beberapa alat dan bahan. Di sini saya menggunakan yang pertama, ini ada line tester ya. Ini kita gunakan untuk ngecek apakah kabel kita itu salah atau enggak, apakah dia berfungsi apa enggak. Nah, ini juga bisa dipakai, maksudnya ntar kita juga bisa pakai komputer, pakai laptop buat ngetes kabelnya, tapi pakai ini juga bisa. Nah, lalu di sini ada crimping tool ya. Crimping tool ini kita pakai buat yang pertama nih buat potong kabelnya ya, bagian sininya di atasnya dikit ini kita pakai buat ngulitin si kabelnya, buat ngeluarin kabel dalamnya gitu kan. Nah, ini bagian atasnya kita pakai buat ngeratin si RJ45 nya. Nah, selanjutnya ada kabel UTP. Nanti ini kita bisa potong-potong ya sesuai ukuran yang diperlukan. Nah, sini yang terakhir nih ada RJ45 ya. Ini digunakan ntar buat kepalanya si kabel, buat gabungin, masukin ke laptop atau masukin ke line testernya di lubang yang ini nih. Nah, jadi ayo kita coba bikin kabelnya. Jadi kita bakal ngulitin ini si kabel luarnya pakai crimping tool. Ini ada di pelintir gitu ya. Nah, tinggal dibuka seperti ini ya. Terus kita bakal ngelurusin ini kabelnya. Saya udah ngurutin sesuai dengan syarat dari kabel strike-nya. Jadi kalau kabel strike itu kita harus ngurutin dengan warna oranye putih, oranye, terus hijau putih, terus biru, terus biru putih, terus hijau, terus coklat putih, terus coklat. Nah, jadi kita langsung aja masukin ya ininya. Bisa kita cek ya ini sampai ke ujungnya banget gitu, sampai mentok ya. Udah. Nah, kita tinggal eratin ininya. Oke, crimping tool tadi sini nih. Dah. Ini kalau udah erat, ini udah bisa kita pakai kabelnya. Nah, sama kayak kabel yang ini tadi, kita harus ngurutin sesuai dengan warna yang ini. Nah, di sini kita bakal ngetes apakah si kabel yang udah kita bikin itu bener apa enggak urutannya. Ini yang buat kabel strike, dia berfungsi ya, berarti udah bener. Nah, ini tadi udah kita masukin ya sampai udah mentok. Terus kita tinggal ngeratin aja sini sampai ada bunyi kayak gitu, berarti udah. Ini buat si kabel crossovernya udah berfungsi ya kayak gitu.
Jadi kita bakal bikin kabel yang rollovernya sekarang. Nah, di sini ya. Jadi kayak yang tadi juga, kita tinggal ngelurusin kabelnya kayak tadi, dan kita bikin sesuai dengan syarat si rollover. Jadi si rollover itu yang bagian ujung pertamanya ini harus warna putih oranye, hijau putih, biru putih, hijau, coklat putih, terus coklat. Nah terus yang ujung sininya nanti kita bakal potong juga, itu warnanya coklat putih, hijau, biru putih, biru hijau putih, oranye. Nah jadi ini udah dirapiin kabel rollovernya. Jadi kita tinggal masukin ke dalam RJ45 nya kayak gini. Pastiin kalau ini benar-benar masuk ya. Udah, tinggal kita ratin aja. Nah, terus bagian ininya udah, tinggal kita ratin. Jadi ini buat kabel yang ketiga, kabel rollover. Ini udah kelihatan kalau ini bergerak. Jadi kabelnya berarti berfungsi. Jadi kira-kira seperti itulah praktek crimping kabel yang telah saya lakukan. Jika ada kesalahan, mohon dimaklumi. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.